Chronicle khatna bung 29. Temple lamna dia thilpiakte. Huan kumpipa David in mipi tengteng kiangah, Pathian telkhiak ka tapa Solomon a naupang laiin bangmah a thei nai kei a, a sep ding lah a thupi ngal a, temple mihing ading ahi kei a, Pathian, a Toupa Pathian ading ahi zaw hi. Huchiin ka Pathian in adingin dangka eng lam thil adingin dangka engte, dangka sik lam thil adingin dangka sik, dal lam thil adingin dal, sik lam thil adingin sik, sing lam thil adingin sing, theihtawkin ka na kisa khinta a, a zepna ding onik suang, suang kilawm, a silh ding suang kilawm chi tuamtuam leh suang mantam chi chih leh suang pak suang tampite ka pe khinta hi. Huai kia lou leng ka Pathian in ka deihsak mahmah a, keimah sum dangka eng leh dangkate leng in siangthou adia ka na kisaksa tengteng chihlouh ka Pathian in adingin ka pia hi. Huai tuh bang zutna dingin Ophir dangka eng, dangka eng talent 3000 leh dangka sik siangthou talent 7000, a zatna lam tuamtuam a misiamte zat dingin, dangka eng zatna dinga dangka engte, dangka sik zatna dinga dangka sikte ahi. Tuniin Toupa adinga kipaktaka pe phal kuakua na om ua, a chi hi. Huchiin inkuan makaipente, Israel nam heutute, 1000 heutute leh 100 heutute, kumpipa nasem heutute toh kipaktakin a pia uhi. Pathian in lamna ding dangka eng talent 5000 leh darik 10000, dangka sik talent 10000 leh dal talent 180000, sik talent 100000 a pia uhi. Suang mantam neiten Toupa sum koihkhawmna a Gerson mi Jehiel kep dingin a koih uhi. Huchiin mipite a kipak mahmah ua, lungsim mun khat a pu a, kipaktakin Toupa a piak ziak un kumpipa David in leng nopsak petmahin nuam a sa hi. David in Pathian a pahtawi. Huchiin David in mipi tengteng maah Toupa kiangah kipahthu a gen hi. Aw Toupa, ka pu uh Israel Pathian tangtawnin phatin om hen. Aw Toupa, thupina, thilhihtheihna, pahtawina, zohna, lalna nang a ahi a, lei leh van a om tengteng nang a ahi. Aw Toupa, na gam nang a ahi a, mi tengteng a tungnung pen na hi. Hauhsakna leh pahtawina na kiang a kipan ahi. Bangkim tunga thu na nei a, na khut a thilhihtheihna a om a, mi tengteng hih thupina leh hatna piak theihna na khut ah a om hi. Huchiin ka Pathian uh kipahthu ka hon hilh ua, na min thupi ka phat uhi. Himahleh kua ahia ka hih a, ka mite leng kua ahia a hih ua, hiaite kipaktaka ka hon lat theih mahmah uh? Thil tengteng na kiang a kipan a pawt ahi ua, nang a hon pe nawn lel ka hi uhi. Ka pipute uh bangin kou zaw na ma ah mikhual mite kianga om sam bang ka hi ua, leitung a damsung nite zaw limliap bang lel ahi a, lamet ding himhim a om kei hi. Toupa ka Pathian uh, na min siangthou dinga in ka hon lamsak dinga, hiai thil ka na kisakna tengteng uh nangmah khutsuak ahi a, nang a vek ahi. Ka Pathian, nang lungtangte na enchian sek a, diktatnate na kipahpih nak chih leng ka thei hi. Ken zaw lungsim taktakin hiai thil tengteng kipak mahmahin ka hon lan ahi. Hiai lai a kipak mahmah a ka na kianga hon lan mite na muhin ka kipak mahmah hi. Aw Toupa, ka pu uh Abraham, Isaak, Israel Pathian, na miten hichibang lungsim a put gige theihna ding un, a lungsimte uh nang adingin hihkip inla, huan ka tapa Solomon na thupiakte, na thu theihsakte, na dante zui a, huaite tengteng hih ding leh ka kisakkholhna in lam dingin lungsim hoihkim pusakin, David in a chi hi. David in mipi tengteng kiangah, Khai le, Toupa na Pathian uh phat un, a chi a. Huchiin mipi tengteng in Toupa a pipute uh Pathian a phat ua, a kun ua, Toupa leh kumpipa a bia uhi. A zingin Toupa kiangah kithoihna ding leh Toupa kianga halmang thillat dingin bawngtal 1000 leh belam 1000 leh belamnou 1000 a dawn ding uh thillat toh Israel tengteng adingin kithoihna tampi a lan uhi. Huchiin huai niin Toupa maah nuamsa takin a ne ua, a om chiat uhi. David tapa Solomon bel kumpipa dingin a bawl tuan nawn ua, Toupa milian dingin sathau a nilh ua, huan Zadok bel siampu dingin. Huchiin Solomon Toupa laltutphah ah a pa David sikin kumpipa in a tuta a, lamzang takin a om a, huan Israelte tengtengin a thu a zui uhi. Huan heutute tengteng leh mi hat hangsante leh kumpipa David tapa dang tengteng kumpipa Solomon lakah a kipia uh. Toupan Israelte tengteng mitmuhin nakpi takin Solomon a hihthupi a, Israel gam a ama a kumpipate lakah kuamahin a tan ngeilouh uh kumpipa hihna thupi mahmah a tangta hi. David vaihawm hun leh a sihna. Jesse tapa David in Israelte tengteng tungah vai a hawm hi. Israel tunga a vaihawm sung kum 40 ahi. Hebron ah kum 7 vai a hawm a, Jerusalem ah kum 33 vai a hawm hi. Upate kun a damin, hausa tak leh pahtawinate tangin a si a, a sikin a tapa Solomon in vai a hawm hi. Ngaiin, kumpipa David tanchin a tung akipan a tawp tanin, zawlnei Samuel laibu, zawlnei Nathan laibu leh zawlnei Gad laibute ah tuang hi. A vaihawm thute, a thilhihdan tengtengte, amah leh Israelte tung leh gam tengteng tunga thil hong omdante toh.